November nisom ni panga ania US election result chungchanga zona tamtak awmawangin video kan han siam le phot maya media lian tamtakin Donald Trump chuan Biden administration thar lawam turchu apom toa Joe Biden nena apom puito nin soi atam hlea hetia ngai mai chuan thil ni om taka ngai thei turin athleng chowa achan chu Donald Trump administration thu chua chuan sarkar in thak thlengna tur chu an pom thule thuneina in hlan chuang turin anin pei ani ti ziakin an pechuaka ma se he thu hi voin chuna The Telegraph in an tarlan role hian President Donald Trump chuan he thil hi apom le pomlo engma ala soilowa official ten protocol kalpui tran turin an hlan chong to ani ti an tarlang telbok hei wang hian Donald Trump hian Joe Biden ne na hi apom ti na ni na langlawa administration chunga official ten thuneina in hlan chorna tur hi an kalpui mai jok nin alang ani tin min vela tangkhan Joe Biden thalak tamtak le thucha asoilai thalaka te office of the president elect ti inzia khawm deuh veka The Telegraph chuan hei hi dan pa ngai ang anilowa US hian dan ang takin president elect te office siam ani ngai lowa tu thleng hian officiala president elect office siam alani lowani antia WUSA 9 chuan Joe Biden transition team te hi ana hle ani antia hetianga federal agencies in ming dan lowanga an pho saka hian lungoi takin awma thu apong chok boka kumdanga le US presidential election danga hetiang hi thil thleng ngai ani lo ani antia he president elect office hi khoyange an buat sai ti por khriat chian ani lowani mase Administrator of the General Services Administration Emily Murphy chuan sarkarna in thak thleng turlam hoin thil kalpui tura angen na angin hei hi Donald Trump hian apom mai nin The Telegraph chuan antar langa mase Joe Biden hi winner angin apom tina ani chuanglo ani US Republican Party le administration chung atanga norna adon na satem wangin Trump hian sarkar in thak thlengna turatana thil trul tur ang tachu anlo tia anlo kalpui hi rem atiani tin antar lang ani hetilai hian Joe Biden hian office of the president elect hi ama mo boxi awangin he office hi dan pa ngai anglovin siam sak ani nin soyania hetatang hian sarkar thar inform feldan tur an boipui dona nimin lama po khan virtual conference tenain roman na sang an siam chomeka GSA hian democrat in sarkar thar andinna tana sum anmamo tamtak chu man anrem ti sakto boka mase Donald Trump hian Joe Biden hi chakzoka alapom theimiolo awangin harsatna anlatok rangnin tarlan ania tin president elect tan hian office siam sakhi aningai lo chu thukhan ania Donald Trump hian apom pui thei hunai mo kotin chakjok apon huna chuan GSA po hian nem hetin thuneina ata tolin in hlan chong chhozel tur ania 20th amendment to the constitution alan danin nakum sangni somni pakhat January ni somni ma chuan Joe Biden hian White House alu athiang lawa January ni somnia achak jok ani chuan dananga laklu tur ania mase thubuai akal thui zela chuwang chuan Joe Biden hi president elect office siam chopin anlu atir tamai ani Joe Biden hian state trend khata result ti khotlai chu ngak khomwang tolova GSA hian president eleka puang mai turin November ni som pakhat vela tang to khan alonor towa GSA lam hian tuna hian rizala alan danangin Biden hi chakzo kangain president elect atan anpomta niin ansoya US dollar maktadoi sarile nuai thum man phal sakna anpea hemi tranga dollar maktadoi rukle nuai thum hi chu Joe Biden administration thar indinna ta na man turbik ani tichuan Biden hian cabinet minister turte athang choknol toa
heng te hi January ni somni sang ni somni pakhata ne na changtu han ni chiang nge ha ni chuan nem nge thei ani don chau bok ani Trump hian thil dik lo om nia ha soi te hi a hai chuak ani ro chuan Joe Biden tan hian thil za thlak vor top ani nge yang tin Donald Trump hian Joe Biden hi chakzo ka hian englai main alapom ngai lowa janina po putram po hian Twitter lama thutam tak aposa GSA administrator Murphy hian anna thatakin ahlen mayani atia mase General Services Administration hian tunge United States President nile turti hi anla soifialawa puanzar chianna po anla nei lawani atia hei hi adikina hriata GSA lam hian Joe Biden hi tundin huna chakjok tura rin le ngai ani wangin alawin buat sainan hun le remchang an siam saklai lok mai chau ani ri nin alang bok Trump hian White House a press meet ma nizan darsom pakhat vel khan thucha asoya heta po hian vaccine chungchang le stock market chungchang lam asoi deu bera nanei lo napek antam ziate administration nuaya therapies manufacturing lam anchoi kan nasat ziate le hripuileng mek titop tura vaccine an siam chhuata chu US president zinga hetiang ti thei hi anlom ngai lo ani atia an na tho zongjong chu chapo pui tham le chuan tham ani zia soya heta hian vice president Mike Pence nen anron inlan ani Joe Biden le election chungchang lam engma soilan handulowa media lamin zo antum ranga Mike Pence hian an topic anilawa tuna hian khalam zo nakha hon anilautin alo chan chang om zeu zeu ani Trump hi trumdanga press briefing anei dangnen ain anglovin angui mel lea khovel politics ten omzia hi alang chiang til tialin a hriata Donald Trump po hi kumsang ni somparuk khan ama andue mawangin senator le congress member ta hi tingve ania mipuin Trump hi andu wanga azar zo tu te anni mase tuna result chungchanga alung oilona hian Republican mi le party khoi tu thren khaten media te hna le social network kaltlanga an malak na hi top san se andu thu an lo soifo hi Donald Trump an phatsan na tilang tu nin alanga GOP khoi tu te hian a malak mek dan hi tha anti tolovin an pompui thailo ani chuan National Committee kovin heme chungchang hi soipui jok om tak ania tin an soipui to reng boka mase ama hi tlom du mai ngai lo le dignia harkhriata chuan hoisen taka kalpop zel mai mi ania voitam takpo committee kovin warning hial te po pein topsan tura nataka norhi anti tur ani jokin ahriatani Trump hian GSA administrator Murphy afak rol hian GSA pumpui ero adem thu asoya kestam tak kanla boipui lain thutluk na mumal takin engma siam alani lawa GSA hian engwangin nge Joe Biden team ta hi nena changtong maya an pomtin alung oilo hlea athu soidanga po Murphy afak na hi afak derna le deu sona lam anima mai thainin alang thaya achan chu Emily Murphy lakatrang hian hetiang thil ka mu hi ka bei sei mi alo thil ani atibok ni jan thenga athu soilan tamber chu nena an changdon tile anin lia khuna zongjong hi li sak ani don ani atia tlom atum lowa Joe Biden hi engtikama vote lem manga achakna hi kapom ngai don lawani atibok ani hetiang vel ani lai hian Georgia state a November ni somni pali nimin chun atang khan President Donald Trump hian angen angin chirnon le mek ania Georgia state a hian danang chuan 0.5% ai sang lawa anin hnai chuan achak lo jok hian vote chhir thatur hian angen thaya ti hlotlin ngei tur ani boka ti chuan tun hi Georgia state a vote voithum an chhirna ani don ta ani Georgia state a hian Donald Trump le Joe Biden te hi anin phak lo chau ania anin thauna hi hatlem lu tuka tuntruma hian kuta chhir tolovin Republican Party ayo ten uluk taka anen digna hnuaya vote hi chhirnon le mek ania
call scanner manga chiar that le ani Georgia hian kuta an chiar non khan Joe Biden hi 0.26% chovin nena achanga tuntruma vote an chiar non na kalmek hi December ni nia result pon man an be sei ani vote diglo hi Trump campaign te hian om ngein an khresia mu chua ani mai thai si lawa Georgia hian result hi an chiar ma sakna kha pon lai loka rin ani ri dona vote chiar tharle mek hi December ni nia chuan an zo felman an be seya Georgia hian an vote chiar non le a hian Trump hian nena achangani chuan US state tam tak abikin battleground state a an thu boy siam mek hi ahong ngein rin ania ma se thil diglo mu chua tur hi an nayangem Democrat lam hian diglo takin thil an lo tingei po ni se hai chua thai turin alo mangem ti te po hriat anilowa Trump legal team ami Jenna Ellis phaika chuan angai bak an puang le chuang lowang ati ani kha chuwang chuan tuna Georgia state a vote recount mek po hi rinhlel akai thomai ani hetila hian First Lady Melania Trump chuan Christmas lo thleng mai turatan White House chaina athok tan meka Christmas tree le decoration tina tur manrua aseng lud mek zela Melania Trump hian Christmas hi Christian tetana hun poimo ber hani wangin US election ai po hian a poimo zoka heng boina zongjong chingfel thaitu chu pathian ania atan White House hi ropui takin kanchai moi le don ani ati ni ole tunatan chuan dutok le phot ila video tharnen dam takin inton le thau kantum don nia